La fumate di Franco Marchetta. At unic par cuatri atôrs. Protagoniscj: l'om, Nierenstein Sousa, extracomunitari un e doi, la fantate. Intal futûr no si sa ben cuant. Un om al vîf bessôl intune cjase sparagnade dal taramot. Al tabaie cuntun personaç di finzion che la sô memorie i à tirât fûr di un libri. In cjase a zirin extracomunitaris che a fasin servizis pal om. Di bote e jentre une fantate scjampade de preson, indulà che e jere siarade par vie di un atentât che al veve a ce fâ ancje cul om. La scene, ugnule, e rapresente il dentri di une cjase. Il furniment al è componût di doi grancj armarons di len plens di libris, cu la zonte di une poltrone e di une taule. Un om, Nierenstein Sousa, al è sentât suntun mobil, dongje di un spieli o di une lastre. Nol fâs nuie di precîs, al cjale ator. Ma no come cualchidun che nol cognòs la stanzie, anzit, la cognòs ce ben. Al à ancje muse di stufe. Al cjape sù un libri, lu vierç, lu torne a meti a puest, a cjol un altri, lu tire e vie indenant cussì. Al è vistît ben intal stîl dai agns 30. Al à un cjapiel. Un orloi al bat 6. Si sintin dai pas e po dopo un traficâ su la puarte centrâl. Al jentre in sene un om, vistît in maniere moderne. Al poie su la taule une sacoce e un russac cuntune ombrene. Infin si inacuarç di chel altri om. Viôt di chel spieli. Eco, a son chei chi. Chei chi? I libris, tu viodarâs. L'om al tache a tirâ fûr de sacoce un pâr di bombolutis di colôr, un panin, une butiliute di aghe. Vuê la fumate e jere pardabon penge. Ma, no plui di îr. Se e continue cussì, e cjaparà ogni ore de buinore, dal dopodimisdì e de gnot. Al sucedarà propit cussì. Simpri plui penge. In curt ancje i amîs no rivaran plui a cognossisi di lontan. Arbui e zardins si sfantaran. Dut al sta par cambiâ. Al è za dut cambiât. Tu âs di lâ. No pues lâ. E parcè? Par vie de tô agacie li di fûr? Âstu di viodi di jê? Le agacie e je simpri compagne di agns. Al jere miôr se tu plantavis pomodoros in chel curtîl. Nol ven sù nuie cun cheste fumate. Ven cun me, a Fray Bentos. Nierenstein. Se ti plâs tant, a Fray Bentos al è plen di agacis. E i contadins de tignude mi àn insegnât a fâ lis rosis in friture. A devin sei sauridis. E po sigûr. Ma no si àn di mangjâ lis fueis, lis fueis a son velenoses. Ti ringrazi, Nierenstein. O cjapi subit note. E tu âs pôc ce fâ il spiritôs. O passarìn lungjis gnots a bevuçâ mate sot de lobie e a contânus i grancj romançs classics. E o podarìn mudâju di continuo a nestri gust. O ai simpri volût lâ in Argjentine. E ce spietìno? La fumate là jù e je dome une lizere brumacje, migo come chê chi. Chi al somee che e scjafoi dut sot de coltre de dismentie. Partìn! O ai une agacie intal curtîl. No si capìs ben parcè. Come te, no si capìs ben parcè che tu restis in citât, invezit di lâ vie. Chi o ai alc ce fâ. Biele imprese. Fin cuant âstu intenzion di lâ ator intai creps di une citât che no esist plui? Fin tant che al covente. No mi è mai plasude la idee di te che tu sclipignis viers sui mûrs crepâts. La prime volte al fo un to viers, Nierenstein. No vuei nancje savêlu. Persistere afferrato a ciò che fugge. Velu, velu, il to ideâl di vite. Indurâsi grampât a ce che al scjampe. Tant, in curt, Al vignarà jù ancje chel mûr, e il me viers al sarà infin dismenteât. Po stâi. Tu ti sês pierdût, tu âs di ricognossilu. Vuê no ai scrit nuie. Ce ti aio dit? A son doi mês de ultime volte. Il futuro è quello che rimane, ciò che resta delle cose convocate. No lu ai mai sintût. O sai ben, cuant che al è saltât fûr, tu tu jeris za smenteât di un biel pieç. Lu à componût Pierluigi Cappello. Ah. Di so, o ai za sclipignât il miôr sui rudinaçs. Cumò o voi indenant a câs. Prove chei libris chi. Al sune il campanel. L'om al va a vierzi. Al jentre un extracomunitari. Al salude. Nierenstein i zire intor, ma lui no i fâs câs. Eco, paron, o ai comedât il colegament. Cumò al funzione. O ai stacât il grup eletrogeno. Ben, ben. Trop vuelial? 10 credits. Ma parcè restial chi di bessôl, sui rudinaçs? O ai miôr cussì. E coste ancje mancul se al va a stâ intal centri comerciâl come ducj? No sopuarti il centri comerciâl. Al è fals. Al sarà ancje fals, ma al à int, buteghis, divertimoint. A saran za 50.000 personis là dentri. E li di vualtris? A Belleville? Va, contant magrebins e senegalês, o sarìn in 5.000. Che al vegni a Belleville. No, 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 no. No mi è mai plasude la zone de stazion, nancje prin dal taramot. Eh, al sarà biel chi. Al è un miracul che cheste cjase e sedi ancjemò in pîns. E po dopo la stazion, cumò, e je plui a sud, e je stade spostade cun ducj i binaris. Intal vecjo implant, cumò, al è il municipi di Belleville. Ma cemût fâstu a rivâ fin ca, cumò che lis stradis no son plui? O dopri un vecjo fûrstrade, cuatri par cuatri. Lu dopri par lâ, sedi al centri comerciâl, sedi ator pai rudinaçs de citât. Ma isal to? Sì, gno. Mi covente par manutenzion de linie Electrician. O saressin ducj in 10 matucei a colegâsi cu le mê aziende. Al à reson a dî che tu sês mat. Almancul une volte chi e jere une citât di 100.000 abitants. Lasse pierdi, Nierenstein. Al jere miôr se tu vignivis cun me a Fray Bentos, invezit di fâti fâ il colegament eletric cun Belleville. Lasse pierdi, ti ai dit. Che al scusi? Ce aial dit? Nuie. Nuie. Ben, jo o ai finît. Ah, lis bombolutis. Al è lui che al scrîf sui mûrs, no mo? A son bielis chês scritis. A son poesiis. Sì, mi plâs soredut chê inte vuestre lenghe. Cuale? A 'nd ai scritis tantis. Za si insede tal cour il ricuart dal soreli. L'arbe a si è fate plui grise davôr dal dogâl. Ah, sì, me visi. Ma ce isal il dogâl? Une aghe. Une aghe di sorgive. Produsie la fumate? No, no si sa. E je di Giacomini. Lu sai che e je di Giacomini. Ce disial? Ah, nuie, nuie. Al è il principi di une poesie di Amedeo Giacomini. Ah, e cemût continue? Chest al è il libri. O sai ben cuâl libri che al è. Beh, ostie, se no lu sa lui. No lu disevi a ti. Ah. Al è chel chi. Ah, eco chi. Chi al no vignarà plui nuie, nuie nol podarà plui vignî. Il vencjâr tal grîf dal cîl al sgripie la sô storie di îr. Al è stât forsi miôr no vêti ulût ben. Za al si piart intal cour il ricuart dal soreli. Parcè sino sot il scurî? A pol stâi. Di bot, ne gnot, i podìn jessi d'un viâr. Biele e je biele. Ma ce aviliment! Ma parcè disial che al è stât miôr no vê volût ben? Ma parcè che il so al è un lancûr cence fronts, parcè che al è cambiât dut dulintor e nuie, nancje un amôr al podarès molestâ il so dolôr. Ben. Isal par chest che al sclipigne? Ven a stâi? Parcè che al è cambiât dut dulintor. Plui o mancul, sì. Cumò... Sì, sì, sì. Jo o ai finît. Ah, o spieti so fradi. Pe spese. Sì, plui tart. Cumò o dopri jo il cuatri par cuatri. La vuestre aziende e fâs tancj servizis. Sì, sì, un tic di dut. Eletrics, lens par scjaldâ, robe di mangjâ. Oh, par fortune che o sês. Tâs, Nierenstein. Nieren ce? Nuie, nuie. Ariviodisi. Ariviodisi. E che al resoni su Belleville. Nus cjata là. I pensarai parsore. No i pensarà parsore. Al jes. L'om al siere la puarte. Al à reson lui. Parcè restistu chi? A son bielzà 10 agns che tu sês chi intai rudinàs a sclipignâ sui mûrs. 9. 9. 10. Dopo il taramot a son ducj lâts a stâ intal centri comerciâl. Duncje? E duncje jo no ti capìs. Tu âs jemplât la cjase di libris e tu ti fasis puartâ di mangjâ di un extracomunitari. Chest mi nudrìs. Lis surîs a mangjin la cjarte. I romançs a son l'enciclopedie da la esistence. Biele esistence la tô. Lis libreriis a jerin bandonadis, jo o ai dome... Si pues lei ancje intal centri comerciâl, restant culaint. No è chel distès. Ma tu cjataressis cualchidun. No vuei cjatâ nissun. E la librerie? Cjale chi. Tu âs smontât une farmacie par tirâle sù. Ancje chê e jere bandonade, une farmacie in len rifinît. No tu puedis continuâ a jemplâ cheste cjase cun dute la robe che i toi compaisans a àn abandonât. Ce âstu tirât dongje cheste volte? Une foto. Al tire fûr de sacoce une sclese di mûr a forme di raine. Su la bande plate al è il disen di une muse. Saressie cheste une foto? Mes visavi diferentis. No ai nancje une foto dai miei fîs. Nancje de tô femine, se al è par chest. No ai fotos di nissun. Mes à robadis la milizie, in seguit al atentât, cun i computers e dut ce che a vevin dentri. Beh, e cun cheste ce crodistu di fâ? O volevin fâmi sparî, smamint ancje i miei ricuarts. E alore ce memorie ise cheste? Lu sarà. La uniche maniere par no smamîsi al è dicerni il presint. Dicerni il presint e... Acetâ ce che al è. Partî di zero. Biele robe. La citât e je une discjarie a biele stele. Baste cirî. Ma sigûr! Un clap chi, un modon là. Cjale, cjale chest grumut di polvar! Al ven dal cesso dal Cischiel! Ce biel ricuart! La int e à lassât che il timp al sdrumàs ce che par secui al jere stât il so patrimoni. No à recuperât nuie. Ce che al è stât no i interesse plui a nissun. Ma se jo lu cognòs, jo o pues dâ un valôr a ogni robe, ancje a une sclese. Ma ce fortune! O tacarai a tirâ dongje musis di femine. Ce rasse di monade! Al sarà come un album di famee, l'album di fotos, sâstu? E di indulà rivie cheste? Di une glesie, di chê che e jere une glesie. Biele, e je biele. Sì, a restavin in pins lis colonis dal portâl e vonde. Po dopo al jere un col di rudinàs, o ai spietât, platât par un biel pieç. Dai oms capuçâts, vistîts di neri, a jerin daûr a scrusignâ intai coi, a cirivin alc di preziôs. E po dopo? Lâts vie lôr, o soi montât jo sui rudinàs e mi soi inacuart di cjaminâ suntun afresc dal Tiepolo. Po stâi un sofit. E li tu âs cjatât cheste? Sì, sì. E jerin dai tocs di piture colorade. O ai tacât a scrusignâ e scuasi subit o ai cjatât une man, magari une man de Madone, insome, cheste chi al jere il toc plui grues. Lu ziri e e salte fûr la muse di un agnul. E sarà la prime figure de mê galarie di feminis. Eh già, insot, ce savìno nô dal ses dai agnui? La metarai parsore, inte cjamare, sul mûr di front dal jet, e le jemplarai di imagjinis un pôc a le volte. Al sune il campanel, cun ostinazion. Cualchidun al tuche su la puarte spasimât, si sint une vôs di femine fûr di se. Vierzeit! Vierzeit, par amôr di Diu, vierzeit! Spietistu cualchidun? L'om al cor a viergi. Si bute dentri une zovine femine cun vistîts ruvinâts. Si inglumuce tremant sot di un armâr. L'om al siere la puarte. Ti prei, ti prei, no sta viergi di nissun. Tu, cemût olsistu? Par plasê, no savevi indulà lâ. E propit chi vevistu di vignî? A nissun i vignarà mai tal cjâf di cirimi ca. Tu saressis mat a viergimi. E pardabon, parile vie? A mi mi àn lassât là parcè che no vevi nuie a ce fâ cun l'atentât. Se ti cjatin ca! Par chest no mi ciraran mai ca. Sì, ma se a vessin di cirîle propit ca. Tiriti sù. Ti prei, ti prei. Sentiti, chi. O soi scjampade. E si viôt. Trop timp fa? Un'ore fa. Dilunc dal trasferiment de preson al tribunâl, un zovin milizian mi à gjavât lis manetis. Ah, feminis. Va indenant. Dut il rest al è sucedût par câs. Mi soi platade intal busigot des covis. Al è propit il to puest, Ninine. Finissile! Scuse? No tu. Tu continue. Insumis, di li o soi scjampade e dal centri comerciâl vie pai cjamps o soi rivade fin ca. La ultime volte ti vevi dite di no vignîmi mai plui ca. No vûl savênt. Jo e te no vin nuie a ce fâ. Ma indulà podaressio mai lâ? In preson, cjare la mê frute. Âstu mangjât? No. Ti prepari jo alc. Tu va di là, metiti in ordin. Graciis. Jo no sai ce che mi sburte. Tal dîs jo ce che ti sburte. Ti sburte che tu sês mat! Tu sês mat! Ma no podevi migo mandâle vie. No à nissun altri. Eh sì che tu sâs ben tropis che and è voludis par dimostrâ che tu no tu vevis nuie a ce fâ cul atentât. Jê, invezit, e jere cjapade dentri, fûr par fûr. E tu cumò tu vâs a cirîte. Ma l'atentât al centri comerciâl al è stât un fal, lu à dite ancje jê. Sì, ma intant tu, tu jeris li par câs. E tu li âs cjapadi ben e no mâl. Beh, no si pues dî che o fos li propit par câs. Po sigûr, tu jeris li come un mone a sclipignâ poesiis su lis vetrinis, intant che jê e rivave cu la sô sacoce esplosive. Che no sarès mai tornade. Sâstu, in milizie, ce che e free? Intant tu, tu ti sês fat un an sierât dentri, e a jê a restin 20 di fâ. Sì, tu âs reson, Nierenstein, ma no sai indulà lâ. Ma par chest aie di vignî ca? Ce stâs di te? Restât cuntune agace intune barache sui rudinâts di une citât bandonade. Al cjape sù sclesis di afrescs par fâ une galarie di fotos di famee, al sclipigne poesiis sui mûrs. E infin al dà acet a une teroriste. Une teroriste? No ti semeie un tic masse? E cemût clamistu une che e jentre intun centri comerciâl cuntune sacoce di esplosîf? Une rapresentante? Che al cjali, ce biel model. Par di fûr Gucci, par dentri us fâs saltâ ducj par aiar. Ma no steve ben. Eh, po sigûr che no steve ben. E ti bastial? E infin, no à fat saltâ le bombe. Ma ce magnanime! Scusait, o ai cambiât idee. Usgnot nol salte nissun par aiar. O torni a pierdi timp su Facebook. Nierenstein! A cui berlistu? No, no berli, no. Ma o ai sintût vosâ. O declamavi. Tu declamavis? O declamavi une poesie. La fantate si sente ae taule e l'om i puarte un plat plen e un bocâl di aghe. Vie pal prossim dialic, Nierenstein si môf pe stanzie, al monte sui armârs, al tire fûr un libri, si met a lei, a 'nt puarte altris sot de taule, al torne ae librerie, al saltuce, al zire di ca e di là. Scolte. Mi displâs. Nol impuarte. Se tu vûs, tu puedis restâ un pôc. No sai. Mi displâs di vêti tirât dentri. No je la prime volte. Tu sclipignis ancjemò poesiis? Sì. La sere dal atentât mi soi maraveade di dutis chês scritis su lis vetrinis. La milizie a pensave che a fossin l'avîs dal atentât. Sì. Ma a jerin poesiis. A jerin dome poesiis. Tu âs tancj libris. Ancjemò di plui de ultime volte. I libris no interessin a nissun. Al è stât facil vêju. Sono simpri romançs? Poesiis ancje, ma soredut romançs. La enciclopedie da la esistence. Par chel che al zove. O varès vût gust di salvâju ducj, ducj i romançs publicâts, ma mi è tocjât sielzi o no sarès stât plui spazi par me. Intal centri comerciâl no saran nancje plui libreriis. La ultime e à sierât intal 2021. O ai puartât vie jo une desine di scjatolons, ma o ai tignût pôc, za si scriveve di mancul e ce che al vignive publicât al jere porcherie. Ce strani. Ce strani ce? Vuê buinore o eri in preson e cumò o soi di gnûf ca. Tu sarês strache? E tu, tu mi âs viert di gnûf. Tu mi vierzis simpri la puarte. O fâs ce che al è just fâ. Jo no sai mai capî ce che al è just. Nol impuarte. Cumò o soi strache. Tu puedis lâ a durmî parsore. La fantate e fâs mot di sì e si alce, malsigure, e e jes de puarte laterâl. Ma ben, ma ce spetacul di idee! Ma parcè no tignîle ca par simpri? Doman e podarès scuinçâ la gace o taiâ la jerbe. Nierenstein. E parcè no metile a sblancjâ la cjase? A nissun si inacuarzarà di jê. Tu sês pûr a stâ intun desert di rudinaçs. Cui vûstu che la viodi intal desert se o restais in 10 invasâts a vivi in citât? Mole! La tignarai sierade in cjase. E po sigûr. E podarès netâ, tirâ vie il polvar dai libris, tignî in ordin. Secont te, netie il cesso? Anzit, cuant che e rivarà la milizie, e podarès firmâ i regjistris des presencis. Graciononis, siôr poliziot, ce ninin. Saial, mi àn metût ai domiciliârs, chi dal me copari. Nol vignarà nissun. E po dopo o sin ducj dacuardi che nol è par simpri. Tu no tu sês par simpri. Il to cerviel nol è par simpri. Lin a Fray Bentos. Si sentìn suntune bancje de rambla costanera a mirâ il sflandôr dal soreli che al va jù intal Rio Uruguay e o tornìn a scrivi il Don Chisciote. E lu fasìn sposâ cun Beatrice, tu viodarâs Dante ce incazât. Nierenstein. Nierenstein, Nierenstein. O ai miôr a restâ chi. O ai voie di cressi une agace e i miei siums malâts sun muarts. Dopo il taramot ducj a sun lâts al centri comerciâl, ma jo no, ve, jo o resti intai rudinaçs. Jo o ten di voli un col di maseries che no interessin plui a di nissun. Jo no soi come chei altris. Jo o soi un diferent, un alternatîf. Jo o soi un ribel Tu sês un coion, tu. Eco ce che tu sês. Al sune il campanel. L'om al va a vierzi. Al jentre un extracomunitari cuntune casse di vivars. Al salude, Nire instant i zire dulintor, ma lui no si inacuarç. Ve ca, o ai puartât ancje i UFOs. A son rivâts vuê binore. Ah, i ûfs. Ûfs. Al à fat ben, sì. Ma al è il stes di prin. No, ti pâr a ti. Trop isal? 5 credits. Par me al è lui. No, al è so fradi. Eco ca. Eh no, gno fradi cumò nol è. Sì, sì, lu sai, lu sai. Par me chei ca a son ducj compagns. Ma parcè nol vegnial ancje lui a stâ a Belleville? Nol coventaràs plui che i puarti di mangjâ. Là o vin cafès, brasseriis, buteghis e tante int. Al à dite la stesse robe prin. E je vere, ma se ancje i ultins restâts in citât a fasessin cussì, tu, ce faressistu? No tu varessis plui lavôr. Ah, jo o ai il me project. Ven a stâi? O stoi metint vie becs insiemi a trê fradis e doi cusins. Un esercit di fotocopiis. Par fâ ce? O comprìn un masanadôr di seconde man par lavorâ rudinaçs sul puest. I rudinaçs? Sì, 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 la citât e je une machine cun defrisadôr magnetic a nastro par dividi il fier di dut il rest. E à une bocje biele larghe, eh? Si puedin butâ dentri trâfs, cordui, capitei. E po dopo? Belleville si slargje, ma e je carence di materiâl. E nô lu fasìn, masanant sù dut. Chi al è tant spazi, nol interesse plui a nissun. Ma nô sì, baste splanâ. E je sigûr une biele pensade. O ricostruirìn Timbuktu. O vin tirât dentri tal afâr un nestri amì avocat, egjizian di tierce gjenerazion. Al compre terens par un blanc e un neri. Po ben, doman mi rivin i pomodoros dal sud. Ah, sì. Parcè no, sì. Se o sin a puest, alore o torni doman. Suai pomodoros. Oh, e chest? E je la sclese di un afresc, Giovan Battista Tiepolo. Lu ai cjatât tra i rudinaçs di une glesie. Eh, a son un fastidi chestis maseriis. Eh sì, no interessin plui a nissun, sì. Chel chi però al è biel. Ah, sì, une vore biel. Se al vûl, o pues combinâi altris. Lu ringrazi, ma o fâs di bessôl. Come che al miôr. A doman. A doman. Se a rivin i pomodoros. Se a rivin i pomodoros. Precîs di chel di prin. Ah, Nierenstein. Oramai o ai a ce fâ dome cun int di Belleville. Eh, esagjerât. No sta smenteâti che tu âs ancje une teroriste intal liet. La mê int no coltive plui la memorie, Nierenstein. Lu sai di simpri. O torni dispès sul mont dal Cjistiel. Di là o cjali la infinide largjure di sdrumis. La storie no je plui, la citât no je plui. Cumò al è un spazi neutrâl che si slargje plui in là dal voli. E i to compaesans a vevin premure, a vevin di comodâsi di corse al centri comerciâl. Al rive prin cui che al rive prin! Cuant che a tacarin a meti adalt lis buteghis par fâ apartaments sot, o pensai che e fos une robe di mats. E invezit il mat tu jeris tu. No, no soi mat. Ce ti plasial di cheste solitudin? Chi al ven sù il spirit scuindût de citât. Ah, lis maseriis a son i mangantis. Jo o sint cheste mê anime vuî ca. Sarà. O voi a durmî. O soi strac. Ti cjatio doman? Cui pò dîlu? Al dipent di te. L'om al jes de puarte laterâl. E Nierenstein al tache a balinâ inte stanzie. Al cjape sù un libri, lu met jù, al sposte alc, lu torne a meti a puest. Lis lûs a van jù. Rivadis al scûr, a tornin sù di bot. Nierenstein al è sentât a taule. L'om al jentre de puarte sul esterno. Cemût ise la fumate, vuê? Piês di îr. O ai tirât vie cualchi menade de agacie. Vâstu fûr? No sai. Che restil di de nos amôr, che restil di de ce beau jour? Ma ce distu? Mandile vie. Ma no pues, o soi compliç. Ma ce, no tu vevis nuie a ce fâ cul atentât? O vevi a ce fâ cun jê. La cognossevistu prin? No. E alore? Al è come se le ves simpri cognossude. Cui ti capissial? Al è stât un câs che jo o fos là in chel moment. Esat. E alore? O sin nô a produsi une coincidence, cence savêlu, cu le gnestre energjie. Ce stupidagjine! Ma no, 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 e je cussì. Jo o vevi bisugne di cambiâ la mê vite. Ed eco... Ed eco! Sichè no centre jê cun ce che al è sucedût. E jere dome un mieç. Un mieç dal to bisugn di cambiâ. Beh, sì, plui o mancul. O vin discorût a lunc. Cuant? Cuant che e je scjampade pe prime volte. Ah, sichè e je za stade chi? Sì, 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 prin che tu rivassis. O passavin oris intal studi. Jê e steve cuicjade inte poltrone, intant che jo o balinavi inte stanzie, discutint insiemi dai significâts, dai simbui. E de bombe. Ah, la bombe no sarès mai tonade. Mi visi ben ce che al disè il comissari. Une robe di diletants, come se le ves viodude intun manuâl cun cualchi pagjine di mancul. O sin circondâts di diletants. Forsit il gno bon acet al podeve deventâ une sorte di redenzion par jê. Cioè, no sai, ma scherzistu? Tu sês stât coinvolt intun atentât. Dome par câs, Nierenstein. Tal torni a dî, spartint la sô storie, o soi diventât compliç. Ma ce centrie la complicitât? Insumis, e je stade une azion cumbinade di dôs personis che, partint di dôs bandis diferentis, a son rivadis a un incuintri inevitabil cun lôr stes. Eco, o sin a puest. La diference e je che tu, tu sês lât al centri comerciâl a sparniçâ poesiis di proteste. Jê e voleve fâ saltâ dut par aiar. Ce raze di coincidence, no? Par ducj i doi e jere une reazion a la situazion. E je le maniere che mi somee un tic diferente. Cun chest no vuei scusâ une bombe. Ma al è propit ce che tu stâs fasint. No, no. Jo o tabai di condivision, di reazion. No rivarai mai a capîti. Mi veve straneât la lungje preparazion al atentât. Partint des riunions cui coparis, la teorie par costruî la fonde morâl, po dopo la costruzion dal argagn meticolose, la fantate lu cognosseve par fîl e par segno, e insom, chel finâl malandât li. Chest al è ce che ti à contât jê. E jo o ai crodût. Tu, tu vevis bisugne di crodi che al fos un resonament. E no lu jere. E la tô vite e je stade savoltade. O scuen lâ. Tu puedis restâ. No, no pues. Ti fâs alc di mangjâ. No, ti ringrazi. O prepari il cont? Indulà vâstu? Al pâr di strani, ma o sint il bisugn di tornâ a viodi mê mari. Ti portarès jo, ma no ai plui la machine. No varès volût che tu mi portassis. Lis fameis a puedin platâ oscuritât, e la int plui semplice e pense che a esistin rispuestis par ogni domande. Ma no crôt che e sedi cussì. No sta lâ. No voi a cirî lidrîs o scusis, o ai dome voie di tornâ a viodi mê mari. Nol covente spiegâ dut. Nol covente tabaiâ di dut. Al stravie. Cuant che tu mi âs contât di to pari, di ce che ti à fat. No! Tu âs dit ben. Nol covente spiegâ dut. A son altris resons. A son altris resons. Simpri. Alc al è za sucedût e alc al sucedarà dopo. Nol impuarte cuant. Al sucêt e vonde. E nô doi lu puartìn dentri cence savêlu. Tu jeris stade li di tô mari, ancje prin dal atentât. Sì. E jere daûr a netâ lis verduris pal mignestron. Intal curidôr al jere un spieli. E sul prin jo no mi soi cognossude. Po dopo mi soi viodude plui piçule. Ce strani. Mi vignive di vaî. No vevi aspetativis, ma distès mi vignive di vaî. No tu tornavis di cuant che al jere muart to pari? Sì. O volevi sintî odôr di cjase, di cognossût. Tornâ al jere un dolôr. Al voleve dî tornâ a viodi lûcs li che me pari mi veve... Tu jeris in pont di fâ l'atentât, al jere un mût par saludâ. Chei altris mi vevin bandonade. O jeri masse piçule. Chei altris? Il rest dal grup. Jo no vevi capît nancje l'inesc. Cemût fâlu, vuei dî? Jo o pensi che tu varessis di fermâti ancjemò un pôc, chi. Al è tant di dî ancjemò. Tu sês mat, lasse che e ledi. No. O vin tabaiât tant. O vin dit dut. E jes di corse, come par no cambiâ idee. L'om al reste fer a cjarâ la puarte, intant che Nierenstein i baline intor. Di no crodi. No âstu za avonde fastidis? Chê mate cence bale ni mostre si è fate convinci di un trop di fanatics religjôs, misturant sociologjie, religjon, violence familiâr, economie globâl. À metût adun une bombe par fâ un atentât cuintri il podê. E à mandât a fâlu une fantacine che no saveve nancje cemût fâ l'inesc. Trop agns varaie vût? Ce mai podeve capî? La citât e jere ancjemò in pîns in chê volte. Difati, e ce aie fat? E ce vêso fat? Par cuale reson? La reson, la reson. Indulà ise la reson? Jo no soi nancje sigûr che e sedi de tô bande, la reson. Tu stâs chi a coltâ il to sconcert tacât ai libris. Tu vâs ator pai rudinâts a sparniçâ poesiis. Se tu crodis che no sedin resons par lis azions dai oms, almancul va fûr! Cor a fermâle! Tu? Tu tu lu disis? E cui ûstu che tal disi? Ma tu no tu crodis intal amôr. Difati. L'om al cor fûr de puarte centrâl. Nierenstein al torne a sentâsi su la taule. Lis lûs a van jù fin al scûr. E po dopo a tornin sù di bot. Nierenstein al è ancjemò sentât su la taule. L'om, scunît, al jentre di difûr, si svicine ae taule e al cole suntune cjadree. E je muarte. Ce? Un trop di milizians le à cjatade. Cuant? Îr. Daspò di misdì. Îr daspò misdì? Le ai cjatade subit. E alore? Le ai lassade su la rive che e puarte sul mont dal cjistiel. No pensavi che e sarès stade le ultime volte. Jo o pensavi che cualchi ore dopo e sarès tornade a cjase, mi soi inviât, ma dopo cualchi metro mi soi voltât a cjalâle e e jere ancjemò li, ferme. E à alçât une man, planc, par saludâ, po dopo e à traversât il batût, li che al jere il marcjât vieli. Di li le ai pierdude daûr dal telâr inrusinît di un implant di fier. Il penôs Acheronte. Ce? Gno pari, un savi, al varès dite che chest al è stât il vuestri penôs Acheronte. Cemût podevio pensâ che no le varès mai plui viodude? Sêstu sigûr che e je muarte? O ai zirât un pôc a cjase, infin o soi tornât indaûr a cirîle. E duncje? O ai viodût il so cuarp puartât vie dai milizians. Signôr. Jo no vevi di lassâle là. Tu âs fat ce che tu podevis fâ. A jere un trop di sîs di lôr. Ma sigûr che a fossin milizians? O savarai ben ricognossiju, no? Ma e duncje? O ai intindût che prin le àn violentade. E po dopo là l'àn bicade di colps. Ce si puedial fâ? Ma ce vûstu fâ? E je muarce! Ce saio jo, va de polizie, chê vere. Le polizie no esist plui, Nierenstein. Partìn par Fray Bentos, ti prei. E je muarte! O tacaressin dal principi a Fray Bentos. Mole! Mole, Nierenstein! Cumò mi frei di cjalâ il soreli che al va jù sul to flum, intant che o tiri fûr da la aghe biâts pes cence flât. Al sarès dut plui sempliç. Jo no soi ni sempliç, ni semplificabil. O ai capît. Nissun di nô lu è. O volevi judâle. E ce altri podevistu fâ? O volevi parâle de delusion che e nas cuant che si rindisi cont di vê capît mâl une idee, un argoment. La fede? Il vê bisugn di une fede. Il bisugn di crodi in alc par lâ indevant al reste simpri. Ce che mi reste di jê al è il sconciert che e veve di front di ogni robe fin dal principi. E invezit tu, om da lis poesiis, tropis sigurecis vevistu? Jo no ai mâl interpretât une idee. Le ai saborade, forsit, ma no mâl interpretade. Jo o eri fuart, o varès podût tignî bote parcè che o eri intal just. Ce tancj dams che e fâs la poesie. E jê invezit, cussì debil, cun chel voli cjandit e sperançôs. E semeave simpri che e spetàs un consens che nol rivave mai, o la pussibilitât di sfrancjâsi. Chest le à copade. O crôt di sì. Al devi sei sucedût ancje îr cussì. E varà cirût confuart, une spiete, une cualsisedi spiete di cualsisedi bande. La sô redenzion. La mê libertât e sta intal refudâ ogni redenzion. Al è par chest che la milizie no ti ponte. No tu sês recuperabil. Al sune il campanel. L'om al va a vierzi, al jentre un extracomunitari puartant une casse di pomodoros. Eco ca, a son rivâts i tomatoes dal sud, perini, ma di fâ insalate, no son di sugo. Ben, ben, al pues poiâ la casse su la taule. Sigûr che nol sedi il stes dal eletric? No, ti parial. Trop isal? Une casselute, doi credits. Cemût rivarâstu a fâ fûr dute chê robe ca? A planc a planc, la mangjarai dute. Tornial a Belleville? No, o ai di fâ ancjemò dôs consegnis. O sês restâts in vot chi in citât? In vot? Ma îr so fradi mi à dit che... Une cubie di vecjos si è copade îr di sere. Une cubie di vecjos? Sì, si jerin usâts a vivi intai rudinaçs de universitât. O sai cui che a son. Al jere un curt inte linie eletriche e no capivin parcè. Me fradi al è lât a controlâ e ju à cjatâts. Ducj i doi inte vascje. I cavos a jerin stâts sbregâts vie e da centraline a levin a finî inte aghe. Trement. Che al scolti, lu dîs par lui, che al vegni a Belleville. Al podarès insegnâ cetant ai fantats. Ise la sô comunitât? Belleville, vuei dî. A mi no mi impuarte tant cuâl che e je la mê comunitât. Al è plui impuartant par me pari. Lui al è vignût chi cuant che al veve 10 agns, cun me nono. Cuant che la citât e jere ancjemò. Sì, a mi mi interesse pôc di ce che al sucêt di là dal mâr. Mi dan fastidi. Mi dà fastidi impensâmi, tornâ parsore. Jo o soi nassût chi, o fâs ben il gno lavôr e o pensi dome a slargjâ le aziende. I costruìs une altre citât. Parcè no? Un toc a la volte, insiemi a ducj chei che a varan gust di fâlu. No mi interesse tant se i soi compaisans a son lâts intal centri comerciâl. Al sucêt simpri cussì. Un popul si sposte parcè che al à fam e nol cjate di mangjâ. E al so puest al rive un altri popul che al 'nd à di plui e che in cualchi maniere si cumbine. Sì, al somee tant facil. Cui sa ce fam che a vevin i miei compaisans. Il toc di afresc. No lu ai ancjemò metût a puest. Se al vûl li mandi me cusin che lu nete e lu picje di cualchi bande. No, lu ringrazi, lu ringrazi, ma o fâs di bessôl. Nissun fastidi. Nô o fasìn un tic di dut. Sì, sì, lu ai intindût aromai, sì. Ben, alore se al è dut a puest, o voi. Sì, sì. Ah, che al visi so fradi de bolete, eh? Simpri chest bisugn di paiâ, Diu. Al rive ben, al rive ben. O soi chi. Ariviodisi. Ariviodisi. Che mi scusi. Prego. Ce diference ise tra senegalês e camerunens? La Afriche e je grande. Sì, o sai ben. Alore, i senegalês a son par plui Wolof, po dopo a son i Serer, i Fula, e po i camerunens a son Bamileke, che a son chei restâts plui vicins ae culture origjinâl. E po dopo i Ewondo, i Douala, i Bamoun, e po dopo... E lui al è? Covential veramentri savêlu? Forsit no. Ariviodisi. Ariviodisi. Facil, capît? Ce robe? Tu sês restât intal puest sbaliât. Propit tu, tu disis cussì. Il poete che si è simpri mot in ricercje dal assolût. Al è forsit propit par chest che o soi chi cun te. Ce vuelial dî? No fâstu ancje tu compagn? Tu bramis cussì tant l'assolût che tu lu ciris in ce che al è di plui incert e volubil. Lis peraulis. Tu vivis soterât intal polvar de cjarte di chescj libris sorpassâts. Chescj libris a spieghin dute la vite. La vite e sta intune fantate copade dai milizians, e sta intune cubie di anzians che si cope inte vascje di bagn, intun camerunens che al tornarà a fâ sù la citât. Vonde, Nierenstein, cumò jê e je muarte. Amen. Tu no tu esistis. O esist fintant che ti covente un spieli. 50.000 personis. 50.000 personis. Sâtu parcè che a son là jù? Dimal tu. A vuelin jessi individuis. Individuis? E chest ce vuelial dî par te? Finâl numar 1. Massimiliano Aita. Tu no tu esistis. O esist fintant che ti covente un spieli. 50.000 personis. 50.000 personis. Sâtu parcè che a son là jù? Dimal tu. A vuelin jessi individuis. Individuis. E chest ce vuelial dî par te? Giorno. Interno della casa dell'uomo. Si sente bussare. Chi è? Milizia, aprite. L'uomo apre. Entrano quattro uomini in divisa, tre hanno un'età compresa tra i 20 ed i 30 anni, uno di circa 45 anni ha delle mostrine rosse sulle spalle della divisa. Comandante Gildersten, sono il capo della milizia cittadina. Non c'è più una città. Cerchiamo Nierenstein. Non è qui. Sappiamo che è qui. Perquisite la casa. I tre miliziani cominciano la perquisizione, buttano all'aria i libri, spostano e fanno cadere la libreria. Non c'è? Dov'è? Non ne ho idea. Senta, non abbiamo troppo tempo da perdere. Nierenstein era in combutta con la ragazza. Stavano organizzando un altro attentato. Nierenstein? Un attentato? Impossibile. Abbiamo le prove. Ah, ho esperienza delle vostre prove. Su, non faccia lo sciocco. Non vorrà ripetere la spiacevole esperienza di qualche anno fa? Il dolore che ti è già noto non ti ferisce di nuovo. Cosa vuol dire? Che so di cosa siete capaci e non ho più paura. Capisco. Ragazzi, cominciate a bruciare i libri. No, non potete fare questo. Noi siamo vita e morte, possiamo tutto. Ma perché? Perché cosa? Perché noi uomini non impariamo mai? Noi abbiamo imparato. Abbiamo imparato come ottenere ciò che vogliamo, con qualunque mezzo. Da altri uomini. Da altri uomini, sì. Che ignorano come la violenza porti solo altra violenza. Questo non ci interessa. I miliziani hanno accatastato i libri. Allora, diamo fuoco? A lei la scelta, Nierenstein o i libri? Ma è una scelta impossibile! È questo il punto, no? La vita è fatta di scelte impossibili. Amore, odio, vita, morte, cultura, ignoranza, pace e violenza. Sono solo parole finché rimangono scritte. Diventano carne viva quando siamo chiamati a scegliere. Una visione cinica. Realista. Nierenstein o i libri? Non posso scegliere tra due violenze. Date fuoco ai libri. No, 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 aspettate. Allora? Nierenstein non c'entra nulla. Cosa significa? L'attentato sono stato io. Lei? Sì. Sì, sono io il complice della ragazza. Interessante. Portatelo via. Due miliziani afferrano l'uomo, escono. Gilderstein guarda i libri, si rivolge al terzo miliziano. Bruciateli! Ed esce dalla quinta di sinistra. Il terzo miliziano si avvicina alla pila di libri, prende il libro in cima alla pila, lo sfoglia. La copertina è rivolta verso la platea. 1984 di George Orwell. Il terzo miliziano mette il libro in tasca, getta il cerino sulla pila di libri. Sipario. Finâl numar 2. Sara Beinat. Tu no tu esistis. O esist fintant che ti covente un spieli. 50.000 personis. 50.000 personis. Sâstu parcè che a son là jù? Dimal tu. A vuelin jessi individuis. Individuis? E chest ce vuelial dî par te? L'uomo inizia a costruire una casa con i libri come si fa con le carte. Non hai risposto. Non ricordo la domanda. Cosa significa per te essere individui? Significa essere soli. Un'accezione negativa. La costruzione crolla e l'uomo se ne dimentica. Negativa? Ti sembra possibile? Io, che abito lontano da tutto? No. Soli per me è neutro. Non capisco. Come potresti? Ai tuoi tempi si mangiava insieme, si giocava per strada, ci si guardava in faccia. Soli era per pochi disgraziati. La società era un clan. Adesso è diverso. E com'è adesso? Adesso è così. O trovi il punto fermo che ti fa stare in piedi, o crolli. Quindi quei 50.000 stanno cercando di stare in piedi. Sì, e non ce la fanno, perché non sanno più dov'è quel punto fermo. Ce l'hanno dentro, ma continuano a cercarlo fuori. Sono più soli di me, sai? Scrivilo sul prossimo muro. L'uomo prende il frammento di affresco, lo stringe al petto con dolcezza, accenna un ballo. Nierenstein lo guarda divertito, ma non commenta. Lo lascia fare finché ha finito. Quanto vorresti anche tu non essere solo? Io o te? Io non esisto. Giusto. Io ho i libri. Tu hai paura di sporcarti con la vita. Eh? Di fare due passi a Belleville, di sbirciare il centro commerciale. Hai paura che qualcuno ti inviti a pranzo, ti chieda un favore, hai paura di perdere qualcosa e paghi subito per non avere neanche un debito a legarti a qualcuno e sgattaioli come un topo a scrivere frasi di altri sui muri. Frasi di altri! Neanche lì dai qualcosa di tuo. Come hanno potuto credere che c'entrassi con l'attentato? Non ti saresti mai esposto così tanto. Smettila. Sbaglio? Sì. Allora non hai paura della vita? No. Non hai paura di mescolarti agli altri? No. Di dare qualcosa di tuo? Ho detto no. Bussano alla porta. L'uomo la fissa sbalordito. Vediamo. Vediamo cosa? Bussano di nuovo. Vediamo. Non aspetto nessuno. Appunto. Vediamo. Con passo incerto l'uomo si avvicina alla porta. Esita. Quindi appoggia la testa allo stipite e resta immobile ad ascoltare i colpi. Nierenstein lo raggiunge, i colpi cessano. Apre la porta, dietro cui c'è solo nebbia. Accenna un saluto all'uomo e se ne va, mentre la nebbia inizia a invadere la stanza. Finâl numar 3. Scjefin morât. Tu no tu esistis. O esist fintant che ti covente un spieli. 50.000 personis. 50.000 personis. Sâtu parcè a son là jù? Dimal tu. A vuelin jessi individuis. Individuis? E chest ce vuelial dî par te? L'om si sente strac. Nierenstein al fâs fente di interessâsi ai libris. Il cidin lu romp la vôs cisicade dal om. No sai. Ben? No sai. No lu sai plui. Se al è par chel, ca di un pôc tu lu savarâs. In curt tu restarâs dome tu, la essence dal individui. Un centri comerciâl, une citât muarte e une gnove che e ven sù cui sa cemût. E fumate pardut. I doi a restin cussì, lis lûs a van jù. Si tornin a tirâ sù e Nierenstein al è sentât suntun mobil come inte scene iniziâl. De cjamare al jentre l'om. Al à un fâ une vore atîf, al vierç antis e scansei, al cjape in man robis e lis poie su la taule. O sin di buine lene, vuê. L'om no lu bade. Duncje, ce programs âstu? Sborfâ un poeme epic? L'om al pare vie. Al va fûr e al torne cuntun russac cetant grant. Nierenstein lu cjale un tic scaturît. L'om al bute il russac su la taule e al comence a jemplâlu. Spiete, ma tu sês daûr a ingrumâ robe par lâ vie? Dîstu? Ah, ae fin tu le âs capide! Lu savevi che no tu jeris stupit dal dut. Stâ chi a scrivi peraulis che nissun al à voie di intindi. Tu viodarâs a Fray Bentos. L'om al fâs bocje di ridi. Nierenstein al va sù e jù, ecitât. Si ferme devant dal spieli e si comede la golarine. In chel si sint tucâ la puarte. E cui ese cumò? Ancjemò pomodoros? L'om nol dîs nuie. Al va a vierzi e e jentre la fantate. L'om nol è maraveât. Si volte, al va a cjoli il russac e il reste de robe. La fantate e reste ferme, no fevele, e à une espression serene. Nierenstein, invezit, al è malcuiet. E cheste? Di dulà rivie? No jerie muarte? Sì, e je vere. E alore? No, no, spiete. No tu mi disarâs che tu âs chê di puartâle vie. Ti daie fastidi? No. E je dome une teroriste che ti à dât rognis di lunc in sù. Jo o ai simpri pensât di lâ a Fray Bentos cuntune cussì. Ma jo no voi a Fray Bentos. Eh? Cemût no tu vâs a Fray Bentos? E il russac? E lis robis che tu âs ingrumât? O soi stât dismot dute la gnot. Tu vevis reson. Achì a son dome rudinaçs e maseriis. Al è di lâ vie. Ma o voi plui dongje. O voi a Belleville. A Belleville? Là di chei bintars? E cuntune muarte? E tu ce sêstu? E se propit tu vuelis savêlu, Fray Bentos e je dome une fabriche di cjar in scjatule sierade, e il Rio Uruguay un pantan che al nase di frait. Ma e le agace? E lis poesiis tai mûrs? Le agace e je une plante infestante, si rangjarà di bessole, e lis poesiis tai mûrs, la poesie e ven cun me, come la fantate. A Belleville a son mûrs e di sigûr al è tant ce fâ. Par ducj. E jo? L'om al cjape sù la sô robe e al va viers la fantate. Po dopo si volte e al slungje une man. Al è ce fâ par ducj. Nierenstein al reste juste un moment a pensâ. Infin al cjamine viers di lôr. Ducj e trê a jessin de puarte e lis lûs a van al mancul fin a distudâsi. Finâl numar 4. Claudio Romanzin. Tu no tu esistis. O esist fintant che ti covente un spieli. 50.000 personis. 50.000 personis, sâtu parcè che a son là jù? Dimal tu. A vuelin jessi individuis. Individuis? E chest ce vuelial dî par te? Par me? Ce vuelial dî par me? Mal soi domandât tantis voltis. O ai pensât a dilunc e a la fin, forsi, une rispueste le ai cjatade. O soi ca, che o spieti di sintî il to Vangeli. Jo, In chel al sune il campanel. E cumò cui saraial? Spietino cualchidun? No, nissun. Cui isal? Chel di prin, mi soi dismenteât une robe. Ti ai dit che i pomodoros a jerin masse par te. L'om al vierç a pene la puarte, ma cuntune pocade si spalanche e a jentrin doi di lôr, cuntun capuç che ur plate il cjâf e un gjilet cu la scrite Milizie. No, ce fasêso? Ce volêso? I doi milizians a cjapin l'om, i dan jù cul baston e lu strissinin vie, cence sintiment. Po a tornin dentri e si metin a sgarfâ. No, no, ce vêso fat? E chi che a son lis bombolutis. Cumò al varan finît di scrivi ator. Ma isal cussì pericolôs, sì? A mi mi somee un om di nuie. No sai ce dîti, ma za cualchidun tal centri comerciâl al à tacât a fâ zirâ lis sôs scritis. Cjo, ti coventino pomodoros? Cjale chi trop che a 'nd à. Cjapiju sù, che a van simpri ben. E cjale? Ce ise chê robe chi? Bestie! Cemût las spalponistu? Tu lu ruvinis! No, o vin vût ordins dome par lis bombolutis. Al è biel però. E cjale trops libris che al à. Cui sa se ju à lets ducj. Lasse stâ, al è dome un toc di mûr. Anìn cumò, che il nestri lavôr nol è finît. I doi a jessin. La puarte e reste spalancade. Nierenstein si bute par tiere, al tire sù la sclese di piture e le torne a meti su la taule. Ti vevi dit jo di vignî vie cun me a Fray Bentos. Ti varès fat cerçâ lis rosis fritis di agace. Ti saressin plasudis dal sigûr. Sentât su la rive dal flum, tu varessis podût lei e scrivi in pâs. Ma tu nuie, cun chel cjavat tu capivis dome la tô. E jo cumò, ce fasio? Nierenstein al passe cu la man i libris di une scansie, ju cjarece un par un. Po a 'nd gjave un, al va a sentâsi e si met a lei. Al torne dentri il secont milizian, si cjale intor e al va a cirî la sclese di piture. Ah, ca sù che e je. Strani, mi pareve che e fos par tiere. E je propit biele. Cui sa di ce che e je. E somee la muse di une femine. I podarès picjâle in cjamare mê, parsore dal jet. Al plate il toc dentri dal gjilet. Dopo al contemple la scansie. Nierenstein lu cjale curiôs e i va dongje. Ce tancj libris. Chest al à di jessi impuartant, viôt tropis pagjinis. No rivarès mai a leilu. Plui indevant, plui indevant. Li, li, li. Chest al è finût. Al podarès lâ just par me. Sassinament te catedrâl. Il titul mi plâs. Al met ancje il librut dentri dal gjilet e al va vie. Nierenstein i pense un pôc parsore, po i va daûr. E dulà vâstu? O ai di scambiâ dôs peraulis cun te. La scene e reste vueide. Scûr. Finâl numar 5. Paolo Sartori. Ma tu no tu esistis. O esist fintant che ti covente un spieli. 50.000 personis. 50.000 personis. Sâtu parcè che a son là jù? Dimal tu. A vuelin jessi individuis. Individuis. E chest ce vuelial dî par te? Scûr. Di colp ve un trement gnûf taramot. Daspò une scosse bocone e un grant ton si sintaran rudinaçs che a colin, la tiere e treme. Une lûs flape e rive de bande diestre. La scene e je plene di polvar e fumate. L'om di une bande e Nierenstein di chê altre, cun fature, lentementri si tirin sù, tirant vie cualchi rudinaç. E son ducj cuvierts di polvar, lunc cidin. Ancje vuê ce tante fumate. Ma no plui di îr. No, vuê e je plui di îr. No sai nancje ce ore che e je. Mi sa che e je le ore juste. Le ore dal judizi. Le ore de nestre muart, amen. No sai tu, ma jo al è come se o viodès dut clâr. Si clame cussience. O soi ancjemò un pôc stranît, ma jo o sai. No ai lis provis, ma jo o sai. Par citâ un poete che al veve une vore di cussience. Nierenstein? Ce vuelistu? Chei dal centri comerciâl a son ducj muarts. Miôr cussì, no? Sì. Sì, forsit. Ma ancje chei di Belleville. Anzi no, no ducj. O sint che cualchidun al è ancjemò vîf. Miôr cussì, alore. Nierenstein? Ce âstu? Ma parcè saio chestis robis? Parcè che tu sês finalmentri un spirt libar. Vûstu dî che jo o soi... Sì, insome, che jo o soi... Sì. Tu sês muart. E no je plui sperance. Parcè? Par la poesie. No tu podarâs plui sborfâ viers sui mûrs. E ce fasarai alore? No nus reste che provâ a soflâ gnovis ideis ai sorevivûts. Ah, simpri se nus rivaran a viodi. E tu? Tu mi viodevis. Al coventarà un verementri interessât al argoment. Un gran biel argoment. Ma cualchidun al è restât o no? Cualchidun al è, sì. Ma al bastarà? Cualchi extracomunitari. Chei là no i van se altri che tirâ flât. E crodimi, che al è za masse tal mieç di chestis ruvinis. La vere ruvine e je dentri di nô, no fûr. Al fos almancul cualchidun che al desidere un ben inalterabil. Un al jere. Ti visistu chel extracomunitari che si jere notât chel viers? Sì, lui. Viodìn se al rive a viodinus. Velu, il ciridôr di assolût che nol mole nancje di muart. O fâs dut pe poesie, pe bielece, pe veretât. E fan cualchi pas viers la ribalte. Une lûs blancje e rive tal mieç de scene, tra la fumate. Cumò e son doi personaçs cuasi invisibii. Velu là! Al è lui! Sì, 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 sì. Cumò o rivi a viodilu. Persistere afferrato a ciò che fugge. Al è vîf! Anìn! La lûs e cale planc planc, fin al scûr.